Kuy. Pulaunya begitu jauh guys, sangat jauh. Ya kesini ini buat nge-info Pulau Terpencil buat kalian guys. Semoga ada yang bagus-bagus, ada yang branded manja. Halo. Uzi skridi papa. Oh fuck. Taik gak bisa naik. Oke, lumayan. Oke, kali 6. Oh siap, cantik guys isinya. Kali 8. Sedap lah. Buat yang duo ini bisa ini. Lumayan recommended guys. Wah, ada flare gun kan. Banyak kali 8 guys. Laptop. Zonanya udah jalan guys. Kita harus gimana guys? Sabar guys, kita lihat di dalam ini dulu guys. Sabar. Zona awal belum sakit guys. Zona pertama belum sakit guys. Santuy. Gak ada bensinnya. Kita dapat laptop 3 guys. Ini tempatnya recommended juga guys. Buat kalian yang malas looting di SMB,
kan rebutan lootingan. Jadi di sini bisa ini sepi, nggak ada orang kan. Minum dulu guys. Gak ada bensin lagi guys. Semoga bisa lah. Oke guys, kita meninggalkan Pulau Island. Kita dapat keluarganya guys. Saatnya kita memburu orang guys. Wah, udah 44 aja guys. Semoga bensinnya cukup guys. Aduh, nggak disisain guys, orangnya nggak ada lagi, nggak disisain kita guys. Wah, kebanyakan laptop guys. DP enggak lah. Sayang. Sebenarnya kita udah bisa war ini guys, tapi tunggu zonanya lah. Kita mau kita nembakin Vergan dulu guys, kita ke zona dulu lah. Lumayan guys, ada AWM kali 8 kan udah jos, jadi nggak usah terburu-buru lah, santuy-santuy aja. Niatnya nge-review Pulau Terpencil di Aranggal guys. Kita lagi nggak ngeburu-ngeburu kill, tapi kalau banyak kill ya nggak apa-apa, lebih asik kan. Ya udah, kita santuy di sini aja, santuy di sini aja.
Udah ada smoke ya. Geroja. Malas geroja mamang. Yuk berangkat skuy. Kita nyari-nyari pundi-pundi kills mamang. Fuck. Sferi aja mau. Nggak ada orang. Kita coverin untuk aja karena ke drop dari jauh aja mau. Siapa nih yang dapat bergen tadi? Oke, ada yang perang. Nope. Aja pagi ya. Bang, đây. Bang đây. Bang đây.